Klaudia Szustak, witam Państwa. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W nocy niewielkie opady deszczu obejmą obszar Pomorza Zachodniego, natomiast w Gdańsku, Bydgoszczy, Łodzi i w Katowicach niebo będzie bezchmurne. Na termometrach maksymalnie 17 stopni w Poznaniu i w Koszalinie, 16 Wrocław, Zielona Góra, 15 stopni w centrum, najmniej w Rzeszowie i w Krakowie, tutaj 13 stopni. Na barometrach w Warszawie 1017 hektopaskali. Sprawdźmy jutrzejszą prognozę dla Europy. Sobota w Europie deszczowa na Wyspach Brytyjskich, a także w Berlinie, Oslo. W Pradze pojawią się również burze. Na termometrach 18 stopni w Oslo, 22 w Paryżu, 23 w Bernie i maksymalnie 29 w Zagrzebiu. Przejdźmy do jutrzejszej prognozy dla naszego kraju. Sobota w zachodnich regionach Polski, a także na północnym zachodzie z burzami i intensywnymi opadami deszczu. W centrum i na wschodzie zachmurzenie będzie umiarkowane. Na termometrach 27 stopni w Poznaniu, w Bydgoszczy, 25 Warszawa, Łódź, 24 w Rzeszowie i na Lubelszczyźnie i 22 w Koszalinie. Wiatr umiarkowany powieje w kierunku północnego wschodu. Sprawdźmy prognozę pogody na 3 kolejne dni. Niedziela niemal w całym kraju burzowo i deszczowo, na termometrach od 20 do 25 stopni. Poniedziałek nieznacznie chłodniejszy, na termometrach 18 stopni na północnym zachodzie. W całym kraju popada. We wtorek więcej przejaśnień czeka mieszkańców Polski centralnej i zachodniej. Temperatura maksymalna wyniesie 23 stopnie i tyle zanotujemy na południowym zachodzie. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.